Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuereqqunagu Uummannami aalisartut ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Siumut gruppi Inatsisartunut, Siumup siulersuisuuneranut, naalakkersuisuuttaqartunullu tassannga ingerlatsivugut. Pingasunngorneruvoq maajip 15-ianni Qanoruumit nutaarsiassat taama aallarnissallutigit qilanaartuutigisinnaavarput nunatsinni ataatsimeersuarnerit annersaannit Future Greenlandimit aamma ilanngutassaqaratta, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip oqallisaanera assigiinngitsorpassuarnik sammiveqarpoq. Ilaatigut aalassatsitsisinnaasumik sammiveqartarlutik. Assersuutigalugu Inatsisartuni inatsisissatut siunnersuut aappassaaneerlugu oqallisigineqarnerani Siumumeersup Doris J. Jensenip aalisartut Polar Seafoodsimut aningaasanik attartornikut inussiaalertartunik taavai. Suliffeqarfissuup taama oqarneq pakatsissutigaa. Maani Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut sapaatip akunnerata siuliani oqallisigineqarmat oqallinneq ilaatigut sakkortuvoq. Aalisartut aamma qularnaveeqquteqalissapput. Massakkut motoriminik ajutooraangamik allatut ajornartumik selskabersuarnik aningaasanik atortarput, taavalu pituttungaalerlutik, allatut oqaatigalugu inussiaalerlutik. Taanna ajorpoq. Taannalu uagut unitsikkusupparput. Doris J. Jensen Inatsisartuni aalisarneq pillugu inatsisissamut siunnersuut aappassaaniarlugu oqallinnermi taama oqariartorpoq. Oqariartornerminilu aalisartut aningaaserivinnut aningaasanik attartorsinnaanngitsut unnerlugit. Angallatitaarniarlutik Polar Seafoodsimit aningaasanik atukkerneqartartut pivai. Polar Seafoodip pineqarnera pisortap aalassassutigeqaa. Tamannalu tunngavigalugu tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Inuttut aamma eqqortinnartorujussuuvoq. Tassami inussiaateqartutut taajugaalluni aammalu suleqatit inussiaatitut taajorneqarneri tulluartuusorinngilluinnarpoq. Bent Salling inuttut aamma suliffeqarfiutini kisimik eqqorneqanngitsut isumaqarpoq. Inuiaqatigiinnut tamanut aamma kalluaanertut isigaa. Taamaattumik inuiaqatigiinnit qinikkap tamanna paasisinnaassagaluaraa isumaqarpoq. Ataqqinarluinnartumik inissisimavoq. Qinigaanikuuvoq pingaarutilerujussuarmilli inissisimaffeqarluni. Arlaannillu aalajangiisinnaaguni paasissutissat eqqortut atorlugit oqariartortussaagaluarpoq aammalu paasissutissat eqqortut atorlugit inatsisiliorniarnerminni sulisussaalluni. Taamaammat uani oqariartuuteqarnera pakatsinarluinnarpoq. Taannaannaanngilarli. Nunatsinni aningaasani annissuisutut taakkartorniarsarigaluarpaatigut kisianni taanna ilumoortortaqanngilaq. Aammalu taamatut iperteriniarneq tulluartuusorinngilara nunatsinni qinikkaninngaanniit paasissutissanik eqqunngitsunik annissuineq. Taamaattumik Siumuminngaanniit pingaartipparput. Doris J. Jensen oqaatigisai tunngavigalugit KNR-imit nassuiaanissaanut periarfissillugu apersorusussimagaluarparput. Periarfissaqarsimanngilarli. Allakkatigullu ima nassuiaavoq. Aalisartut pillugit Inatsisartuni oqaaseqarninni oqaaseq inussiaatitut atorakku tamanna soorunami assorsuaq ajuusaarutigaara. Tassamik taamak paaseqqunanngikkaluartoq aalisartunik illersuiuummernerup kinguneranik taamak oqaasertaliisimavunga. Taamatullu nassuiaanera Bent Sallingip naammaginartinngilaa. Pakatsinnarluinnaqqissaarluni ataatsimiittarfiit ataqqinarnissaannut nunatsinni akuersaarneqarsinnaasut taamatut oqariartorsinnaaneq. Massakkut pissutsit aallaavigalugit inussiaateqarneq atuutinngivissormat. Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut aqagu sisamanngornermi pingajussaaneerlugu oqaluuserineqassaaq. Sammisamiiginnassaagut. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut taama isikkoqartillugu akuereqqunagu Uummannami aalisartut Avannaatalu Kommuniani politikerit Inatsisartuni ilaasortanut piffissaq kingulleq atorlugu suli sunniiniarsaripput. Aalisarnermut inatsisissaq akuerinagu Uummannami ingerlaaqatigiit. Uummannami aalisartut akerliussutsimik ippassaq takutitsigamik Avannaata Kommuniata Uummannami allaffeqarfiata silataata tungaanut ingerlaaqatigiipput. Tassani aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Ole Møller Avannaatalu kommuniani siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq borgmesterip sinniisussaata aappaa Sakiup Fleischer oqaaseqarput. Uummannap eqqaani aalisartut maanna ukiumut 9500 tonsinik qaleralittassinneqartarput. Aalisarnermut inatsit taama isikkoqarluni akuerineqassappat biologillu inassuteqaataat malinneqassappat 6000 tonsit ataallugit qaleralittassinneqartalissallutik aalisartut isumaqarput. Qaleralittassiissutaasartut allanngortinneqannginnissaat Uummannami aalisartut piumasaraat. Pisassiissutit ullumikkut aqutsiveqartut Uummannamut minnerpaamik 9500 tonsit pisassat tunniunneqartarput. Taakkua attanneqarnissaat maanngaanniit aamma piumasarissallugu tulluarsorisimavarput. Avannaani aalisartut Avannaata Kommuniani tapersersorneqarput. Aalisarnermut inatsisissaq kinguartinneqartariaqartoq Avannaata Kommuniani borgmesterip attaviitsup Palle Jeremiassenip siusinnerusukkut kajumissaarutigereerpaa. Aalisarnermut inatsisissaq pillugu paasititsiniaasoqarnissaa pingajussaaneerneqarnissaatalu kinguartinneqarnissaa Siumumi partiiqatiminut kaammattuutigalugu Avannaata Kommuniani borgmesterip sinniisussaata aappaa Uummannameersoq Sakiup Fleischer aalisartunut oqalugiarami oqarpoq. Siumut gruppi Inatsisartunut, Siumup siulersuisuuneranut, naalakkersuisuuteqartunullu allakkat ingerlatsivugut. Pingajussaaneerneqarnissaata kinguartinneqarnissaa ingerlanneqassasoq pissutigalugu aalisartoqarfimmi massakkut killiffitsinni tusarniaanerit imaluunniit paasissutiniaanerit annertunerusut ingerlanneqartariaqarmata. Avannaani Uummannamilu aalisartut qanoq tusaaniarneqartigissanersut aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni pingajussaaneerlugu aqagu oqaluuserineqalerpat paasinarsissaaq. Maani Nuup qeqqani Kongevejimi ullumi ikuallattoqarpoq. Ikuallattoqarnerani inunnik ajoqusertoqaranilu navianartorsiortoqanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Nuup qeqqani ikuallanneq qaminneqareerpoq. Taava maanna nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. KNI A/S-imi naatsorsuuserinermut pisortaasimasoq atorfimminillu 2021-mi tunuartitaasoq peqquserlussimasutut peqquserlullunilu allagaasiorsimasutut Qeqqata Eqqartuussiveqarfiani suliaq Sisimiuni ullunit tallimaasuni ingerlanneqaleruttortoq Sermitsiaq.AG nittartakkamini allappoq. KNI A/S-imi aningaasaqarnermut pisortaanerusoq ilisimannittutut nassuiaatinneqarmat unnerluussisussaatitaasup pappilissanik arlalinnik isiginnaarutikkut Faktorat mailikkullu attaveqatigiinnerit saqqummiussorpai. Saqqummiussani tamani ilisimannittup atsiugaarsimannginnerarpai mailillu nassiunneqarsimasut ilisarisinnaannginnerarlugit. Unnerluutigineqartoq pisunut 29-nut unnerluutigineqarpoq. Taakkunannga aningaasat pissarsiassarinngisani katillugit 3,3 million koruunit pissarsiarisimagai Sermitsiaq.AG-mit allaaserineqarpoq. Unnerluutigineqartorli pinngitsuunerarpoq. Eqqartuussinermi pilersaarutit naapertorlugit aalajangernerup inernera eqqartuussisumit aqagu sisamanngornermi saqqummiunneqassaaq. Unnerluutigineqartup ukiuni sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Illersuisuatali pisuni tamani pinngitsuutinneqarnissaa piumasaralugu. Nunatsinni arnat assammik arsarlutik nunanut allanut sungiusaasoqaleqqinnissaanut Savalimmiunit immuliorfik MPM qulakkeerivoq. Savalimmiunimi assammik isaassisoqarneratigut sungiusaasut nutaat, tassa Mikkel Boom aamma Kim Ostermann Petersen, arnanut nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuulissapput. Assammik arsartartut kattuffiata TAAK-p arnanut nunanut allanut unammisartunut sungiusaasut, tassa Anders Friis aamma Kim Ostermann Petersen, marsimi soraarsippai. Tamanna kamaatigineqarpoq arnammi nunarsuarmi pissartanngorniunnermi ukiuni 20-ni anngussimanatik decembarimi peqataapput. Maannali nutaanik sungiusaasoqalerpoq. Tamanna Savalimmiormiut immuliorfiata MBM-ip nunatsinnut aamma nioqquteqartartup ikiuunneratigut pisoq TAAK tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Mikkel Bom DHF-imi, tassa Dansk Håndbold Forbundimi, divisionini aammalu piukkunneqartuni sungiusaasutut naammassinikuuvoq, ilaatigullu Team Esbjergimi sungiusaasuni akuusimalluni. Kattuffimmiit nuannaarutigeqaarput sungiusaasunngortut nutaat ilisaritissinnaagatsigit Mikkel Bom aamma Kim Ostermann Petersen. Taakku marluullutik isumaqarput nunanut allanut unammisartussatut piukkunneqartut qaffasinnerusumut ingerlateqqinneqassasut. Taamaasilluni arnanut nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunngortut TAAK-mi nunanut allanut unammisartuni piukkussanilu Jakob Larsen siuttoralugu aallarnerneqartumi ineriartortitsinermi nutaami suliaqarnermi pingaaruteqalertussaapput. Ukrainemi sorsunneq pillugu oqaloqatigiissuteqarnissamut ammanini Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip nalunaarutigaa illuatungeriillu soqutigisaat matumanilu Ruslandip aamma soqutigisai pingaartinneqartariaqartut erseqqissaatigalugu. Putin Kinami tikeraarnerminut atatillugu Kinami naalagaaffiup nutaarsiassaqartitsivianit Xinhuaumit apersorneqarluni taama oqarpoq. Tamanna nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip allaaseraa. Ukrainemi ukiuni marlunni sorsuttoqarnerani eqqisseqatigiittoqarnissaanut isumaqatigiinniartoqarsinnaaneranut ammanini Putinip aatsaat nalunaarutigilinngilaa. Ukrainemimi eqqisseqatigiittoqarsinnaaneranut atatillugu kikkut oqaloqatigineqarsinnaaneri Ruslandip eqqarsaatigisariaqarai Putinip ukioq manna marsimi oqalugiarnermini aamma oqaatigaa. Ukrainelli præsidentia Volodymyr Zelensky oqaloqatigineqarsinnaanngitsoq Putin taamanikkut oqamisaarpoq. Baltimoremi umiarsuup ikaartarfimut marsimi aporneqarnik misissuisut nalunaarusiaagallartumik saqqummiipput. Umiarsuarlu containerinik assartuut Baltimoremi umiarsualivimmit aallannginnermini nalunaaquttap akunneri qulit sioqqullugit innaallagiarussimasoq nalunaarusiap taassuma takutippaa. Tamanna aamma pivoq umiarsuup ikaartarfimmut apunngitsiarnerani. Ajutoortoqarnerata kingorna nassuiaammik aatsaat taamaarsaatigisumik saqqummersoqarpoq. Nalunaarusiarli tamakkiisoq ukiumi ataatsimi sivisunerusumiluunniit suliarineqassasoq nalunaarusiortut oqaatigaat. Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornikkut ataatsimiinnerit annersaat Future Greenland ippassaq aallartittoq ullumi naggataamik ingerlanneqarpoq. Savalimmiuni Furry Hotelimi tuniniaanermut pisortaata piujuaannartitsineq pillugu suliffeqarfeeqqat suleqatigiinnerat saqqummiukkiartorlugu peqataavoq. De er små eller mellemstore. Eva Skjeld Nolsøe Furry Hotelimi tuniniaanermut pisortaasoq Savalimmiuni suliffeqarfeeqqat 12 piujuaannartitsineq aallaavigalugu suleqatigiinnera pillugu saqqummiussiartorluni Future Greenlandimi peqataavoq. Jeg synes, det er fantastisk. Isumaqarpunga nunarsi kusanarluinnartuusoq, innuttaasullu nuannersut, aamma maaniilluni isumassarsiornaqaaq. Savalimmiuni suliffeqarfeeqqat taakku pisortaat ukiuni pingasuni peqatigiillutik suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqarput. Piujuaannartitsinissamik tunngavissat soorlu niuernikkut pilersaarusiornikkullu ingerlaasissaat suleqatigiissutigisarlugit. Hvor vi har arbejdet sammen mere konkret. Suleqatigiinnitsinni tigussaasumik suleqatigiittarpugut. Siumut pilersaarusioqatigiillutalu anguniagassittarpugut. Akulikitsumillu immitsinnut malinnaatilluarluta suleqatigiilluarlutalu. Savalimmiuni suliffeqarfeeqqat 12 isumaqatigiissutigisaminnik akiliisarput. Akiliutitillu suliffeqarfitsik piujuaannartitsineq aallaavigalugu ineriartortinnissaannut atortarpaat. Virksomheden udspiller jo en stor samfundsmæssig rolle. Suliffeqarfimmi inuiaqatigiinnut pingaaruteqartorujussuupput. Pisisartullu ujartuisarmata aammali unammillersinnaassuseqarnermut iluaqutaammat taama iliornissaq pingaarpoq. Taavalu nunarsuatsinnut kinguaatsinnullu eqqortumik iliuusaammat. Tassalu attanneqarsinnaasumik iliornissaq, iliuutsittalu kingornatigut sunniuteqarsinnaanerisa ilisimaarinissaat pingaarpoq. Naak isumassarsiorfiusinnaasunik saqqummiussiartoraluarluni aamma nammineq isumassarsiorluarpoq. Spændende konference med et spændende program. Ataatsimeersuarneq pissanganartoq, pilersaarutit pissanganartut. Taamaattumik qanoq iliuuseqarniarnerluta isumassarsiorfigisinnaavarput. Savalimmiut 54.476-inik inoqarpoq, taakkunannga 48 procentii arnaapput, 52 procentiilu angutaallutik. Future Greenlandimi ukiut tamaasa aallarnisaasunik nersorinnittoqartarpoq, ukioq mannalu Grønlandsbankenip aningaasaateqarfianit Milak Production Kalaallit Qimmiinut nerukkaatissaliorfik nutaaq nersornaasarneqarpoq. Nutaarsiassat tamaanga naggaserlugit silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.